Ngasidi lekai irang langnei ngarang mamang thangbada cheliba khong asigi makhongda pakhang ama misi chadana seduna taraga lerambagi karamna siribano haiba kanamtana khangba ngamnade lekai machi da pangang tengangnei handakti khong mayada hauriba khonang pambigi nupi adu mathi phongba haurakle haiduna lekai pakhang kaya leraktrabani asumna misi chadana hek sibaduna maiba maibi akhang ahi kaya tauduna aja puja kaya taurabani adubu arimba taduna toi laithau pangthokliba maiba phawba punchi bikamnakre aduna maiba kana amatana laithau pangthokpiyu yadre siriba nupa macha adugi potloinaba mayam koisen chenari athapada laikiba mari mata khara ngaikisi haiduna asiba masadu sumangi khangin phamda la mathakta hiphanduna thami khungang asinaga lapane lambi thongnaga kaya phattabane mi ngaibasisu awaba amani asum ngaibaduna mamsilakle sumangi akoibada leikaigi naha ahal pumnamak ikoi koina asiba masadu sangli kadomdagino khanghaude thabal phana pharambadu pungma mamsilakle khakpa lawba haurai nungsitsu maikai salai khangdana sitpa haurakle asibagi masada kupliba angauba phi adu humdorai asiba manakta phamliba ahal amana khanglaw lawrai tumal hingalakle wahe adu tabada ngasai makai kapna lawnaramba mayam adu ingak hekngakna chensinnarai asibana leiramliba matau adu ubada nupi angang khaidi law khongba phawba yaurai hek yengbada akibagi masakni pakhatladuna mama adudi wanthakre ngasai siduna leiramba matam adudadi mamit adu uisinduna phibam kaidana sirambani adubu hojik leiramliba matau asidi mamit adu napu machu karaga irawlawna pangthoktuna leirami marai adusu arengkhai tingthoktuna mayana chikhaiduna leirami hek ubada mahi chenthoknarai tanja asidasu huina kappagi makhol hauna tarai tauriba matau asida kanamta gyan taba ngamnade asibagi manakta changba kinare nungsit chisu sitpa asum henjilai nongsu marik khikpa haurai ahan khaina phi kuptana asiba asumna thambasi phatte nongsu surai ku manungda hapchinnanaba hairai adubu jangsinbadi ngamnade mahi amaga yengaduna lei wadi amata ngangnade ahan khaina haimanbadagi naha taramuk jangsinduna asiba masadu ku manungda hapnaba thangatke tawi adubu machi lengba ngamde tauriba matawaduda naha kharasu amuk jangsinduna ku manungda namdana hapchille nongsu asum kansilai leikaigi pikliba mamagi mathanungda tumliba pokpa koidriba angang khaina lakna kappa adusu makhol tarai mari mata singdu ngairaga leiragadi yararoi haiduna thangtoknaba thorang taure asiba thangdoklamdaigi pungjan yeibagi makholne khakpa lawbagi makholne ahing mayai chabukta hui gaina kappagi khonjelne lekaidu punglang heklangi hek tabada akibagi masakni nupi angang khaidi potloiba yawhandre yumda leihaunaba haire ahal kharane naha kharaga nupi angang sangba oina lehaure khara amana poloifam torelomda chatkre poloifam sanskar tawfam yobaga panthadare nong singi amadi asibagi phibam aduda mafi fawpa hongdoktana sing pairiba adugi mathakta ku adu thangjilli tawriba mataw aduda ahal amana asumna hairai hai isa sa potloibase samjinba yaba natte ko mangthong hangba mangthong lonba haibase yamna luba thauramni ko khajiktang soibada leikaise awaba ana nanggadoribani tanja adada naha amana asumna khumlai ipu tawdaba yadaba maruiba khara tawraga samjilasi ngasidi paong amagi asibani mayamsu kibana loinare asibagi mathak aduda chawraba sing marina nansile aduga makhadagi kerosin haijilaga mai thaba haure maidusu pak chau yade nong khara khikhibaga mapa chanaraduna kerosin adu haijin tawbuduna mari kangkhalakle masa adu chakpa horakpagi misa manamna leiva yadre asumna mi poloibada namthidabani adubu sigi manam asidi laimu phattaba mayamna mathi phonglamdaida thadorokpa sahinga hingi manamni mayam adu kiba khara phanabani haiduna wairugi hidak machin adu thakpa haunare ahan kharadi
ꯉꯥꯎꯈꯠꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯍꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥ 6-7 ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯅꯤꯁꯥ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯃꯔꯤ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯡ ꯑꯆꯧꯕ 3-4ꯅ ꯅꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯂꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯎꯟꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯇꯠ-ꯃꯇꯠ ꯇꯥꯔꯕ ꯀꯥꯔꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯁꯥ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯌꯨꯡꯈꯠꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯔ ꯀꯤꯒꯟꯗꯕ ꯈꯔꯅ ꯁꯤꯡ ꯐꯖꯅ ꯅꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯝꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯛ-ꯆꯛ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯄꯠ ꯇꯠꯇꯨꯅ ꯃꯩꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯔꯕꯁꯨ ꯀꯤꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯆꯤꯟ-ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯊꯣꯡ ꯊꯤꯡꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯤꯡꯈꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯦꯠꯄ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯆꯧꯕ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯏꯁꯪ ꯏꯀꯥ ꯀꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯕ ꯀꯤꯅꯩ꯫ ꯃꯤ 5-6 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯠꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯅꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯌꯥꯔꯦꯛꯅꯩ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯨꯔꯨꯝ-ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯄꯟꯊꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯁꯤ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ..." ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯋꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯣꯠꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤ"꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫